Belum si raka-raka. Raka-raka. Baru ngitung rumus bunga. Iya, Cang. Bungané putih yang di luaran. Ada putih di luar. Bungané barak di tengawan. Tengawan. Bungané belum di tengébot. Tengébot. Bungané putih. Apa ini? Durus lungkur sekar nika linggihang ring Siwa Ratu kawining karma. Maksud dia? Kembang rampé di tengah. Apa nih? Iring semak puyung meli pisan. Apa orang? Rencana kan ceper. Ceper. Oh, bungané putih yang di luaran. Di luaran. Bungané barak di tengawan. Tengawan. Bungané belum di tengébot. Tengébot. Bungané kuning di tebenan. Tebenan. Kembang rampé di tengah. Oh, kan pas. Kembang rampé di tengah ya. Élingan ibu-ibu sareng sami yén nanding canang, kembang rampé di tengah kena. Ampun di sisi, habis ya. Mangku durus pisan titiang wasta. Ngomong nih. Udah, diajak nih kaul, mesti sing ngerti nih, kéné pada ilmu benang benang pada menyempulung yang dia mau boyo ya. Pulung yang kéné. Ya, beli canang, canang pedé, ini kelatur dia Betara. Beli canang isi rupiah, apa kawah kan umbung. Inggih, dulu nih, ledang pandem dumun asap sane paling ajeng beli nika. Pisan jebos sampun mapamit. Wénten sarana pumuspan, awicanang sekar, ledang tutup. Bakta sambil mapamit nika ring balé Pura Prajapati, sampun wénten sampah. Inggih, suksma. Bukan lén tuh. Yén beli lén. Nang peté aku udah jatuh dagang canang niki keborong beli. Wéh, sombong, ah. Yang penting wong rompo yang beli. Wéh, kan. Woi. Siap. Siap. Aduh, udah terus. Udah gawat. Cil. Woi. Ai, gedang basang gelak keplok ya, bunga Cil. Yé, mai keplok, mai selor, bakatnya. Mai selor ni kikih, bunga Cil. Mai kikih, mai peras tasnya. Mai peperasnya, melata, bunga Cil. Lablak mai tanus sih, Mas, nih. Mas, udah lengis kikih. Amah, nas, nih. Ya, amah. Ah, iya. Tahu? Hei. Tahu bukan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Kalau aku dagang lalapan ayam. Nah, alih itu dagang lalap memang. Dikit lo mau usak, dikit lo mau usak. Aja dagang lalapan aja nguyut nah. Cak matakon ya beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Hah? Dagang lalapan ajak nguyut dah. Tepuk ci. Udah saya tepuk, udah dagang lalap kéngkén unduk orang jadi dia tak liu pangkaruan. Cang dot beli nasi, sing ada dagang nasi, nak masan pakarya mau tutup dagang nasi, dagang lalap, lagi atau besi. Mana dagang lalap, Aman? Kalau lu mau dagang jak dua. Nanti kurang di belakang ya, sak bulan. Tuh, ukurannya si tepuk pulas di duri. Mana unduk oke, ya? Cang kamu sedagang lalap, ada sereh, mau garang. Nek untuk bangun siap. Mas, dadah apa paha? Oh, benar. Terus sahur nih. Iya. Biar dadah, biar paha, yang penting kenyang. Iya. Kengkeng masih lemah. Bocah pun kecok, wane mate kepiling, cok. Iya. Apa kamu bilang? Enggak, kenyang wareg. Ada yang benar dari Bang ngomong. Wih, dagang lalap yang takon, "Mas, dada apa paha?" Gua benar tuh. Gua benar nyautnya bisa, iya, dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, jin perut. Dada boleh, paha boleh, yang penting kenyang. Kok bisi perut? Kalau dalam hati kan lah hati itu. Gua beli nasi. Gua beli nasi lah, awak-awak mesian itu. Ngamen-ngamen terus berjalan. Dagang-dagang ada dagang pecel lele, bani sih kamu. Ini dihitung nih nasi. Apa bani sih kamu? Bani sih. Lelen cek pecel. Cil. Oi, Cil. Oi, Cil. Oi. Ai, lihat, Cil. Hah, apa sih? Apa bekasi? Alit-alit nonton nih, sat bako kertas putih nih, gitu, corek, gitu, kena, gitu, huruf, gitu, nanti nih. Ya, apa ada pelé? Jelek lihat tuh. Ya, orang lihat jelek. Beli. Ini malah nggak ada lihat orang jelek. Pasti. Kenapa ya lihat lah, kok nenek, nenek apa tadi? Wah, kalau panak yang ngeliat, jadi ngeliat, sok-sok petang apa bukan semua baju. Main yang mau main, main mau main, anaknya mah ada panak, sok-sok sama pakai. Ada enam tuh nih. Makanya dia kan sedang beli, dia mau langsung. Jadi, kali liu lah, nak cenik, tu ngeling petang, tu punya nawan. Dia nak cenik, ngeling ke petang, eh. Raris nangis tanpa sangkan ring rahina wengi ngambul. Yén ada nak cenik teka peteng ngeling ngambul né. Polih ling yo. Tangis, nangis, mispis, iwah, ngutngut. Ngeling né mispis, ngutngut. Kéné di bang. Bang nyontok ngutngut. Bajang lutung ngulgul rekung. Hah? Bajang lutung. Bajang lutung ngulgul né. Apa ngurung? Canang sari, di umah mabanten, di betén sirep. Élingan ida dané sareng sami. Mesin kita melihat tuh. Bajang itu ngulgul. Ada dia. Wénten malih né baosang. Bareng apa né? Are nangis tunggil dalu. Ada biin nak cenik ngeling tengah peteng. Toyan panon nénten metu. Jerit, jerit, ngeling sekala susu iya peninggal. Bajang lubak ngugul rekuk. Ini ada bajang lubak nang ngugul. Patut karyanin bayuhan. Karyanin banten. Bebayuhan. Bayuh, bayuh, kain. Bayuh inantuk. Nah, niki bayuh nantuk celuluk niki. Beluluk, celuluk. Oh, néné beluluk wajah to, to. Oh, beluluk. Celuluk dia. Canang sari apasang. Nah, canang sari apasang. Banten nak ngisor aturu. Oh, banten di betén sirep. Belum ini, oi, bajang lubak. Bajang lubak. Lubak di lampah. Wénten malih né baosang raris nangis tunggil dalu. Nah, to biin nak cenik ngeling teka peteng, eh? Nangis kejang-kejang ipun. Kejang-kejang ngeling kakap-kakap. Bajang sutri ngugul rekuk. Ané madan ngugul né bajang sutri né. Bajang mamua raksasa. Bajang mamua raksasa. Awané manusa muan raksasa. Mamua raksasa. Ya, ya, wah, raris. Hei, kita yuk, kita yuk. Bener gitu, padito patut kayak bayuhan. Hah? Nasi mapinda raksasa malah don tujuh. Don raksasa nih, dia mau baca. Dia malu bawang kayu arang pe ane. Hah? Bangsa di sisi tukang dulu nak di rumah nih. Pada kita suwun tanyu, dah betul. Lanjut, Bin. Bang suwun, bajang sutri dah mukul nih. Pada Amalia, dia orang Amalia pada nih. Nih, iya. Ayo aja pada lia. Yén ngeling, panahné ngeling nih. Oh. Mémé ngeling, dasar. Oh, mémé, mémé ngeling, alo dia. Hijau. Wah, tangkah nih banten nih. Iya. Mémé ada takon. Dah angin nih, nanang nih ngeling. Bang Ega mémé nih mau pelekas pulang, panah pelekas. Ega caranya seni-seni di dinangan. Ega caranya dong. Bajang kafe nih gugur. Makanya dong awak-awak jam liak, pada liak orang. Itu lu mau liak. Oh, punya di sanggup lo kalau musuh liak itu lu kawan. Punya aja panak liak. Beli panak liak, panak liak, punya aja panak liak. Ampura niki ida dané sareng sami. Ampun duka dumun katuntut. Melah. Amun sing bisa nasi jadeg ki mengkisin kena. Nah, apa liak nu lah pedih nggih? Apa liak tu? Liak kata banding orang jo-jo panak liak. Liak, liak, li lingkaran aksara, lingkaran aksara ngebot kepada liak. Man? Di peragan lu wani i mémé ngajak i bapa. Mémé ngajak bapa. I mémé ngaboli. Iya. Guru sasar tanah berkah. Cuma cangkir, sing cangkir. Liak. I mémé ngajak i bapa, i mémé ngaboli. I bapa ngaba a, i mémé ngaboli, i bapa ngaba a. Bin pidan ja mémé ja bapa nemu li ja a tu. Berarti mémé bapa tu yang ngeliak. Tengah totoran ke pada saat yang ngeliak tu sing dadi ojok. Alit-alit sing saja dadi ojok nang ngeliak. Yén kanti ojok dadi bapa ngeliak, kuwung yang ngeliak. Nunas suprestasi ring daya. Para pangadi liak pangadi praga. Nadi lantas liak lekad beli ja. Sombong saja. Sombong ini. Cai batak aksarane tawang ci liak lung wani, beli munyine tawang liak lung wani. Ternyata hebat ini. Ida dané sareng sami ampura. Ternyata coba dua niki. Tawang ini liak. Liak lung wani. Liak, alit, alit, saya sunyi pirang niki nggih. Munyin liak wani malu tiba. Liak wani. Oh, niki, niki, niki. Oh. Aduh. Iya, siapa nih? Isi. Aduh. Munyin liak lo. Oh, iya. Kau ini liak kita. Ini ningah liak lo wani di petang. Oh, iya. Gelagedak, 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 gelagedak. Niki dagang gedang itu, Bang. Dagang gedang di bypass. Nah, iya, kok jadi main di bypass kan ada tulis di sini dijual gedang. Ampura niki tinggal duweg tadi jelema. Apa? Di sini dijual gedé. Tulis né gedeg. Gedeg, baca gedeg, baca wong. Nah, muni gén. Ya, tiga kepedetan, mana memasuki sangeh. Apa sangeh? Sangé. Beli masih kéto, modél ada ngigel ngomong. Ada Tariban, Betara Semara. Apa pererangan? Pererangan. Nyak, nyak, no, maca di jalan. Di sini dijual bobok, apa bobok? Bébék. Gelah keren Patih Madu Pang Cinawang. Bisa dibilang lagi. Ayo bener. Jadi betul ya. Tel, tol, tel. Ada nganté. Ratu jagi medal. Gelah yang medal atur panyakapan rapi, apa tak bisa nanti nih? Atur panyakit. Ah, Ida dané sareng sami. Aduh. Becik melian ya, nggih. Nggih. Mangkin iraga ngatur panjak. Ah. Atur panjak apa rame? Atur panjak, alih, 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 alih. Ah, ajak yang makejang, atur jani panjak. Ah, Pak Prabowo, ayo atur panjak apa rame ya. Bumi gonjang-ganjing, di Jawa yang ukur panas, kena burung, kena burung, Terus, kemudian, udah ada para mantri. Sang Gatut Kaca melali mai, sing nguyah sambel serem. Wéh, nah. Jok, jok, gendeng barang, duh. Maaf, Paman Sikuni. Nah. Ujung-ujung, are, are, Asé. Sergap saka busana. Sami sampun saya. Woi. Sampun galangkan. Malah bintang cek melaib. Wah, bendéra apa menék nih? Mengkira tanggal 17 Agustus. Apa dah? Sang Saka Merah Putih, hormat dah. Oh, durus ngeraga-raga nénten kénten. Maningan cinta, Bro. Masa? Jauh. Wih, hormat, gerak, tegap, gerak, baru maningan cinta. Oh, cing, bisa, cing, buruk. Oh, oh. Malah sang santet nih, ngam. Kuangkan. Jangan ingkang. Lo singkat lén artiné. Bebaku tuh lén artiné, ya. Nah, kowe harus benar, ya, nah. Anak-anak, salah pada kekuangkan. Hah. Harus disingkat. Gitu. Inspektur upacara kan meninggal di lapangan. Jadi malu. Malu jangkane di duri, Jang. Eh, yén ngomong, cepok ngomong. Yén kan di duri, gitu nak ngomong. Belum mas duri, Jang. Aja melin saja anak-anak, salah ngejangkan di duri kuda, Jang. Ini orang mau bepalagan. Inspektur upacara meninggal di lapangan kalah. Untuk dia kengken. Inspektur upacara meninggalkan lapangan. Dini jangkana dan Taman Ayun jange. Lengeh. Pasukan. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Bubar jalan, itu aja gerak. Rahayu ini. Wah. Hanya semara wong lereng kula jatuh lantaran semara. Beriak, yuk. Hei, hei, hei. Pojok kula magagas. Ini gagas. Jadi ini sih gitu, pojok. Boleh mah. Mangkin semini kera. Iya, iya, saya. Tabe, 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 sida mangkin temenjer. Awak suci banget. Iya. Oi, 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 oi. Sing kena, sing kena, sing kena. Sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén. Sing sakit, sing sakit, sing sakit, sing sakit. Sakit. Kemudian kita betul aja lah. Mengkira nangkil, dia tegeni. Ayo, ini. Téh, téh. Ayo, di sini lah. Ayo. Dia ngatur saya. Ini dia kemudian pelangkil. Salah, saya tahu. Cara céléng, jiwa kosong. Aduh. Raja. Tegak. Raja. Raja. Tegak. Raja. Kunci Cina Serigala lu. Sekian tuh. Iya. Iya. Gua ngerti. Bes liu minum arak. Raja buah liu. Raja apa mang gara-gara minum arak? Asal paling arak dan buat. Boleh nak malu kalau pedang, kursi pedang. Marah. Udah. Udah. Ya, yén tiang ten nyak ke Ratu Pangandiran. Nggih. Nah, luluh kan di bengong ya, tiang. Bengong dah. Ibi kéné nang raos nang luluh kan tiang nih. Sira né tutut wijil iki nggih tiang. Nih, kak mono kéné beli jani. Tiang mula mono lho. Oh, mono sih? Oh, kangen tiang kan beli. Tiang masih kangen kan lu. Kok betul kangen yo? Kan kita sama-sama kangen aja. Biar dah. Opa, ya. Hei, mana? Oh, beli. Oh, kalau lewat. Nih, kok. Padilah saya dibantu ini. Apa reja anak ini? Nggih. Mas ambil aja lah, bawa jalan. Ambil aja. Ini cang lali pelukluk. Pelukluk. Singgah cang sumen lingklik. Beli cang laklak. Laklak. Sing laklak leklek. Leklak cang ngejang. Hah? Cang lukluk apa pulung eh. Kau jaga cang ulin eh. Apa? Ke sini, Bu. Ya, tu aja apa nak kental. Ini cang man liwat ini. Ijo. Ini, Bu. Oh, udah gitu. Nyah hati. Adinya. Mati lampu motor. Betul, ya. Mau. Keken. Mulai utang sandal di jauh. Aduh, ini. Mau. Betul gitu, keken. Utang sandal tuh. Udah utang. Udah banis alih. Isi, masih ada sih paling alih beda. Dari mana itu mana alih? Oh, semangat. Semangat. Alih nih kan, ah. Silah nu sandal itu. Waduh, bakat. Bakat ya. Kalau misi tulis. Aduh, apa itu ancaman? Sing tulis ancaman sing. Sing, apa sih? Misi tulis. Bisa masyarakat nulis tuh. Eh, misi tulis. Apa boleh bilang tulis apa sih nih? Swallow sih. Iya. Lu mau saya uring, saya dia uring. Angin kau, ada angin kau. Celala ating, celala ating. Nyén kadén ibang nih. Nyén kadén cini. Di Jawa teh ayah nih. Orang jak main peranya nah. Dengan di bawah panakan palok. Nah, itu dong pera aja. Aja panak. Iya, iya. Kalau kadang melajah anak raos. Melajah sih raos. Dijo ngeraos. Dijo ngeraos nih. Pang bisa membedakan. Pang bisa sih membedakan. Cén madan raos. Cén madan raos. Cén madan munyi. Cén madan munyi. Cén madan peto. Cén madan peto. Oh, peto kan bisa ngeraos. Peto kan sih bisa. Yén peto. Yén peto. Mana mah bisa madan peto. Mana mah bisa. Yén mamunyi, yén mamunyi. Munyi né sing mati kemadan munyi. Munyi né sing mati kemadan munyi. Munyin pukul. Munyin pukul. Munyin kedis. Munyin kedis. Dén orang nak raos pukul. Dén sing raos pukul. Dén ada orang raos kedis. Ada nak nengah ngortan kedis. Yén kaya raos, yén sing raos. Manusa ngelah munyi to. Manusa ngelah munyi to. Pang nawang pedarsana. Pang nawang pedarsana. Kéngkén rina pramana. Kéngkén rina pramana.